Lero pa Nyasa VoiceBox tili ndi bambo Comrade Mtanyiwa amene akuwafunsa a president athu olemekezeka Dr Lazarus McCarthy Chakwera kuti kodi pa zaka 5 kuchokera 2020 kukafika 2025 iwowa apangaponji ngati mtsogoleri wa dziko lino chimene amalawi angaloze kuti ichichi a Chakwera atatipangira ndipo ife amalawi tapindula. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti kodi Comrade Mtanyiwa mu audio yawo ya lero akuti bwanji pa za ulamuliro wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Mwadzuka bwanji amalawi onse konse kumene muli chigawo chino chakum'mamawa lero pa 12 March. Landirani moni m'madera osiyanasiyana a mdziko lathu. Chigawo cha kum'mamawa kuno, ine Comrade Ntanyiwa ndabwera ndi kukhumudwa. Kukhumudwa kumene Amalawiso ochuluka ndi okhumudwa ndi mmene dziko lathu lilili. Ndizomvetsa chisoni kuti mu nyengo ino Amalawi amene amayenda pa msewu ndi a Lazarus Chakwera, Amalawi amene amayenda pa msewu ndi a Chilima, Amalawi amene amayenda pa msewu ndi a Gift Trapence, Amalawi amene amayenda pa msewu ndi a Mtambo, a Sembereka, a Mayaya. Amalawi amene aja lero, Amalawi aja asanduka zitsiru. Lero Amalawi omwe aja amene amaona zovuta m'boma la Peter Mutharika, leronso Amalawi omwe aja aona zovuta m'boma la Malawi Congress Party. Lero Malawi Congress Party ikuwaletsa anthu aja kunena kuti asapite pa msewu. Ndizomvetsa chisoni, zifukwa zimene zikuperekedwa ndi zifukwa zopanda ntchito, chifukwa angakhale anthu kukasonkhana mu tchalichi, matenda amene akutchulidwa kuti anthu akugawana matenda ofiirisa m'maso, anthu akhoza kukapasana kumsonkhano kumene a president eni akumapita nkumakapangisa misonkhano. Anthu kumene koko akhoza kukapasirana COVID imene akunenayo lerolo. COVID iyi ikakhale kuma demonstration lero, matenda amaso akabwere tsiku limene lolo chifukwa chonoti kuli ma demonstration. Ndizomvetsa chisoni, ndizomvetsa chisoni. Apapa zikuchita kutsimikiziratu kunena kuti a Malawi Congress Party, zonena kuti tili mu democracy, inuyo mpaka lero simukumvetsabeyi, mukungoona ngati mkutulo. Koma ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichi, a President a Lazarus Chakwera: nkutheka kunena kuti inu mukhala mukupita kokapuma, kuzabwera boma lina, chifukwa mufune msafune simukhala pamenepo mpaka muyaya. Kuzabwera boma lina, boma limene lolo lizapanga zinthu zosakomera anthu a mdziko la Malawi, ndipo muzakhala inu oyambirira kutenga makalata kufuna kuzapita pa msewu ndi HRDC. How you will feel, how you shall feel ndi boma limenelo kuzakukanizani kupita pa msewu. Tikamapanga zinthu, tizipanga zinthu tiganizire mmawa. Akuti ukakhala pamwamba pa njovu usamati kunjaku kulibe mame. Posachedwa pompatu Malawi Congress Party ikupita. Posachedwa pompa boma lina lizabwera, lizapanga zinthu zonoti inu simuzasangalatsidwa nazo. Muzamva bwanji mukamazauzidwa ndi ma DC, osati awa, chifukwa awa azakhalanso atachosedwa ntchito, mwina atasinthidwa ntchito? Muzamva bwanji? Kuzakanizidwa kupita pa msewu. Mwapambana cha mtundu wanji? Mukudzala mbewu zolakwika. Mwayamba kale kuzala mbewu zimene mukuatuma achinyamata kumatenga zikwanje nkumakatema achinyamata azawo. Mbewu zimene zija ndi zolakwika, zimene m'Malawi sitikuzifuna. Sitikufuna achinyamata azigwiritsidwa ntchito chifukwa chokamenya azawo, chifukwa chopita kukamupha munthu kuti wina akapeze mtendere mdzikomo. Ndetu ndikufuna ndidzudzule a President a Lazarus Chakwera. Pakufunika muganize mozama kwambiri. Muganizire chipani cha DPP chikanakhala zonoti chimabwera ndi masystem ngati amene wawa, chikanachitika ndi chani? Ndi usavage umene muli nawo anthu inu. Sibwezi dziko la Malawi mutaphwanya ndi kuchosa china china chilichonse. Munampha wa polisi wa kumangochi, munakakumba msewu wa kukasiya kumene mukuchokera, munaotcha magalimoto a polisi, munakaotcha ofesi ya DC kukalonga, just to mention the few. Lero muli ndi mphamvu zochuluka bwanji zimene angakhale Mulungu akulephera? Mukugwiritsa ntchito mizimu yanji imene ikuwalepheresa Amalawi? Mukayankhula Amalawi ndikumaoneka ngati ombwambwana, koma ndi Amalawi omwewo amene mmayenda nawo limodzi nkumapita pa msewu. Izi ndi zomvetsa chisoni mu dziko la democracy. Zimene mukupanga a Malawi Congress Party mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera si zabwino ayi. Ndipo musaone kuchenjera kapena kupambana anthu tsiku ndi tsiku akamatchula mayina anu m'milomo mwawo. Ndi tsoka lalikulu, ndi tsoka lalikulu. Asiyeni Amalawi ayende. Dziko lilibe ma passport, dziko ma driving license kulibe, dziko chokudya kulibe. Ndizomvetsa chisoni dziko lomawerengera m'Malawi kunena kuti mukalowa mu shopumo mungogulamo sugar packet imodzi yokha kuti azanunso agule. Dziko la mtundu wanji? Azanu akulowa mu shopu ndi kukatenga mapaketi a sugar mmene angafunire. Ndizomvetsa chisoni mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera, zinthu zimene Amalawi sanaziyembekezere kunena kuti Amalawi angakumane ndi zimene zizi. Chonde kumene mmakhalako tazitsutsanani. Inde simmatsutsana, mmanena kuti inde tizafinya anthuwa tisapase mphamvu, komatu kumbukirani kuti Amalawi amene mukuanzuza lerowa akonzekatu 2025. Muzaona ngati masewera ikamazati 7 koloko ndikumamva kwina kulikonse kuti komatu ulendo uja ulipo. Amalawi ake ndi omwewa mukuazuzawa. Ndimamva munthu wina wa ku Lilongwe akunena zonena kuti chitukuko chitasefukira ku chigawo chakummwera, chitukuko chija chinayamba kubwera ku chigawo chapakati. Lero tili ndi mtsogoleri amene ali wa chigawo chapakati, zochita zake zazii, kudandaula kunena kuti akanakhala kuti amadziwa kunena kuti munthu amene tikumvoterayi khalidwe lake ndi ili, sakanaononga nthawi ndi mphamvu kupita kukavotera a Lazarus Chakwera. A president kumene muliko, mmamva bwanji anthu akamayankhula zosayamika nthawi zonse zomangokudandaulani? Gogo wanga ananena kuti mwana wanga, ukamadandaulidwa udziwe kuti ndi tsoka, ndipo masiku a moyo wako sakhala atali. Ulamulirotu uwu ndi wakanthawi kochepa, ndi wa zaka 5, ndi wa zaka 10. Pakutha zaka 10 kupita uko, ulamuliro watha, mphamvu za upurezidenti zija zimatha. Kodi apurezidenti aChakwera, mukamapita ku pension yanu ya upurezidenti, anthu azakukumbukireni ndi chani? Kodi olo lero anthu atanoti mapurezidenti onse tiyeni ku Kamuzu Stadium kapena ku Bingu Stadium, muzikatitchulira chimodzi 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 mwapangira Amalawi, aChakwera mukaloza kuti mwapangira chani dziko la Malawi? ABakili Muluzi to akhoza kukalodza. Malemu Bingu Mutharika, mzimu wake uuse mumtendere, ndikuja ku stadium munapita Malawi inakaluza kuja. Amayi Joyce Banda akhoza kutchula anthu ena amene ali ndi ng'ombe za mkaka, akhoza kutchula kuti mayi Joyce Banda mnthawi yawo anapanga zakuti, a Peter Mutharika mnthawi yawo anapanga zakuti. Koma nanga inu mutati mufusidwe kunena kuti lozani zanuzo, muloze chana president aChakwera? Funso lofewa kwambiri. Atakuwuzani kuti lozani zanuzo, ifetu tizakukumbukirani ndi kusintha mayina a zinthu. Chinthu chimene simunachipange inu, mmathamangira kukasintha mayina. Ndipo tifunanso tipemphe abambo Mpinganjira, amanga chipatala cha khansa, mawa tisamve chipatalacho kuti chikutchedwa Kasiya Hospital. Mawa tisamve kuti chipatala chimenecho chikutchedwa Kabudula Cancer Association. Chipatalacho chisiyeni dzina limene ayika aini yake likhale lomwelo. Chifukwa chimene mukuchidziwa, ifeyo Amalawi tizakukumbukireni a president athu ndi kusintha kwa mayina a zinthu, kuthamangira kukasegulira zinthu zimene inu simunazipange, chifukwa tu manifesto yanu yonse imene munatiuza ife Amalawi, palibe ndi chimodzi chomwe chimene mwachipanga. President amene wabweretsa njala mu dziko la Malawi, president amene Amalawi afika paja ndikunena kuti kodi tizinena kuti ndi president kapena tizinena kuti chani? Dziko lomvetsa chisoni, dziko lopanda mtsogoleri, koma akuti mdzikomo mtsogoleri alimo. Chimene mtsogoleri akudziwa ndi kuba ndalama zaboma. Zaka zikutha, tikupita kukamaliza chaka chimene munachikakamira, chifukwa tu mavoti akanachitika chaka chino, koma mwakakamiza zinthu kuti zichitike 2025. Palibe ndi chimodzi chimene mwampangira Mmalawi. Mmalawi mwampasa chiphinjo, mwakamugulisa fetereza 100,000, mmamunamiza Mmalawi kunena kuti fetereza azakhala wamtengo otsika. Chikumbumtima chikupezena president kumene muliko. Azitsogoleri amene mmakhala nawo, ngati samakuwuzani, amaona amakulakwirani. Onani china chilichonse chimene chavuta mdziko, chala chikubwera kwa inu, zala sizikubwera kwa anthu enawo, chifukwa chonoti inu ndi amene muli pa chiongolero. Lero taonani mmene mwamzunzira Chilima. Angakhale aChilimawo ndi amenenso amene anali pa Malawi kuvomereza kuti Amalawi akhale pa moto. Kupupuluma aChilima sikwabwino. Miyambi itu yonse ija takhala tikuimva, takhala tikuisunga, koma palibe mwambi umene ukumpindulira Mmalawi. Mmalawi chimene amafuna iye ndi fetereza wabwino, Kutsika kwa katundu kwa mitengo. Ndizomvetsa chisoni, ulamuliro umene Amalawi ambiri anali ndi chiyembekezo chonena kuti ulamuliro uwu uzakhala ulamuliro wokoma kuposa maulamuliro ena onse, ndi umene wakhala ulamuliro woyipa, woyipisisa maulamuliro ena onse. Chifukwa munthu uto akamazati bola kwa akazanga akale aja, ziwani kuti apapa palibe chimene chikuchitika. Nchifukwa chake anthu ambiri lero akunena kuti bola Peter Mutharika. Lero ndiye inu mukumuopa Peter Mutharika uja, mukubwera mukuti wakalamba. Kukalambatu kulibe ntchito, koma nzeru zimene zili ndi munthuyo. Kukalamba kulibe ntchito. Mufuna mutiuze kuti kumene mwachokera inu kulibe nkhalamba? Bwanji osazipha nkhalamba zonse zimene zili m'madera anuwo? Ndizomvetsa chisoni, dziko lopanda passport. Enda Malawi, ndizomvetsa chisoni. Lero ndinali ku immigration ya ku South Africa kukapangisa passport. Passport 400 rand, imene ili 40,000 Malawi kwacha. Passport ya ku South Africa ili 40,000 Malawi kwacha. Passport ya ku Malawi ndalama zingati? 520, 520,000, half a million, pamene passport ya zizathu ili 400 rand, imene ili equivalent to 40,000 kwacha. Amalawi, ndizomvetsa chisoni, dziko limene limaoneka losauka koma ndi lolemera, ndipo mabiliyoni mabiliyoni a ndalama akungotengedwa ndi kumapita maiko akunja. Ndi chikhulupiriro kunena kuti ndalama zimenezi anthu azazidya mu mtendere, osati akudwala. Ndipo timpemphe Mulungu kuti azisogoleri nonse amene mulipo pano, Mulungu akupaseni moyo wautali ndi kuti muzaone zabwino zimene azisogoleri ena amene akubwera kusogolo azapange. Inu muzakhulupirire kunena kuti utsogoleri wabwino uja ndi umenewo. Ndikufunireni mmawa wabwino, koma ndili wokhumudwa chifukwa cha chikhalidwe chomaletsa ma demonstration mdziko la Malawi. Ma demonstration ali mu constitution ya dziko la Malawi, ndipo majaji kandi maloya akuziwa zonena kuti malamulo zilipo zimenezi. Koma zindikirani ndi kukumbukira, ili kudza nthawi imenenso nanunso muzafune kupita pa msewu, muzakumana ndi zinthu ngati zimenezi. Muzamva bwanji? Mulungu alemekezeke chigawo cha kummawa kuno, ndipo ulemu ndi matamando zipite kwa iye. Amalawi nonse konse kumene muli, musaone kuchedwa, matsiku amatha ndi kugona. Mulungu wathu ndi wamoyo, ndipo kulira kwathu akumva, satisiya choncho. Ndikufunireni tsiku labwino.